I przechodzimy już do kolejnego pojedynku tej karty Semi-Pro. Staną przeciwko siebie Tomasz Niespor versus Dawid Lubrand. Tomasz Niespor, 21 lat, 84,4 kg, wniósł wczoraj na wagę, 183 cm wzrostu. Stanie naprzeciw... Znowu mały błąd nam się tutaj wkradł w grafikę, niech was nie zwiedzie to 64 kg u góry, bo 64 kg to panowie ważyliby chyba bez dwóch nóg. Walka w kategorii średniej. Dokładnie tak, Dawid Lubrand, Akademia Gorilla Rybnik, 28 lat, czyli starszy od swojego rywala. Waga podobna i wzrost taki sam, więc zobaczymy, co tutaj będzie. To jest ta walka, którą zapowiadaliśmy, że może to być tak nieco walka Stójkowicza z grapplerem, ale ty mówiłeś, że Tomasz Niespor jest wszechstronnym zawodnikiem, radzi sobie w każdej płaszczyźnie. Zdecydowanie jest wszechstronnym zawodnikiem, aczkolwiek doskonale wiemy o tym, że będzie zależało mu na utrzymaniu tej walki w stójce. Jest to zawodnik, który nie kalkuluje, po prostu lubi się bić i tego się spodziewam po Tomku. Mocny doping tutaj za Tomaszem, więc na pewno będzie go to niosło po zwycięstwo. Rozpoczynamy od razu, mocna presja do przodu. Nie patyczkuje się Tomasz Niespor, od razu narzuca swój styl. Od razu chce pokazać, że tutaj on będzie dążył do zwycięstwa. To, co mówiłem, wywodzi się z formuły bokserskiej Tomek. Bardzo fajny boks, bujanka na boki, próby skracania dystansu i urywania przeciwnikowi głowy jakimś mocnym ciosem. Widać dużo tych przyruchów właśnie wywodzących się z boksu, dużo tego balansu Ale tułowiem. widać, że również Dawid Lubrand w stójce nie gapa. Ładne zmiany pozycji, low kicki. No nie daje sobie narzucić tutaj Dawid Lubrand stylu swojego rywala. Od razu przędzie po zapasy to, co żeśmy się spodziewali, że do tego będzie dążył. Ma już złapany podchwyt pod rękami swojego rywala, ale bardzo ładnie tutaj Tomasz Niespor broni się. Chociaż już tutaj blisko zdobycia pleców. Czy Tomasz Niespor odda? Bardzo ładnie broni się. Tak, odbudowuje sobie pozycję, ale oddał podchwyt i nie ma Ładnie obalenia. to Tomasz Niespor. Mocny prawy. Świetnie boksuje dzisiaj Tomek. Mocny middle kick. Świetny Ależ prawy. poszedł Tomasz Niespor, no niesamowite. Ani chwili oddechu nie daje swojemu rywalowi Tomaż Niespor. Tak jest, powinien wykorzystać ten moment takiej psychicznej przewagi. Obronił obalenie i to teraz zyskuje pole. Świetnie. No tylko żeby, Kolejne mocne serie, żeby tylko Tomek nam się tutaj nie wystrzelał. no właśnie o tym chciałem powiedzieć, że troszeczkę żeby w kozi róg nie został zagoniony własną presją. Bo naprawdę Troszeczkę więcej zimnej głowy. blisko tutaj obalenia Dawid Lubrand, chociaż naprawdę bardzo ładnie tutaj broni się Tomasz Niespor. Ładnie. Odbudowuje Znowu przy podchwyt. siatce. Minutka do końca. I to, o czym mówiłem, kolejny zawodnik spod skrzydła Mariusza Radziszewskiego i te defensywne zapasy na naprawdę wysokim poziomie. Kolejny mocny cios ze strony Tomka Niespora. Bardzo blisko skończenia Naruszony. tego pojedynku Naruszony Tomasz Dawid Niespor. Lubrand. Troszkę więcej spokoju teraz powinien zachować Tomek i poczekać na jeden mocny cios, a nie marnować energię na ciosy, które nie dochodzą czysto do głowy przeciwnika. Widać, że już mocno naruszony tymi ciosami Dawid Lubrand, chociaż mimo to Bardzo cały ładnie, czas idzie do bardzo przodu. ładnie Tomek miesza dzisiaj w tych bokserskich kombinacjach górę z dołem, czym utrudnia defensywę Dawidowi. No nie ma co ukrywać, imponująca stójka w wykonaniu Tomasza Niespora, ale tutaj Dawid Lubrand dalej jest w tym pojedynku, dalej będzie konsekwentnie dążył do tego, żeby wygrać tą walkę. Rozbity nos Tomka Lubranda, Dawida Lubranda, przepraszam. Ale już widać, że troszeczkę te ręce na Kolejny szybkości bardzo straciły. mocny prawy. Koniec rundy. Naprawdę myślę, że brakowało tu kilku sekund do tego, żeby tę walkę zakończyć. No na pewno Świetny boks ze strony Tomka. Przepraszam, że nie jestem w stanie ukryć swojej emocji i zadowolenia, ale jest to mój bardzo dobry kolega. Uczestniczyłem gdzieś tam, nieaktywnie, ale z boku w jego przygotowaniach. Widziałem, jak ciężko trenuje. Moja radość, którą ciężko zamaskować. no, imponującym stylu naprawdę pokazywał nam się Tomasz Niespor w tym pojedynku. No, naprawdę ten bokserski background super przenosi na MMA.
i mamy tego efekty. Dawid Lubrand też tutaj miał swoje momenty w tym pojedynku, ale na pewno jest już mocno wstrząśnięty, dużo ciosów przyjętych na głowę i na no, korpus. trzeba też przyznać, że no, ponadprzeciętnie odporny na ciosy jest Dawid Lubrand, bo naprawdę bardzo dużo tych ciosów do głowy doszło. No jakby nie było, wchodził do muzyki, jakby mi się kojarzyła z samurajami, więc no, oni nie odpuszczają do końca. Fryzura też troszkę jak Jiri Prochaska. Tak jest, więc na pewno tutaj Dawid Lubrand dalej będzie dążył do tego, żeby wygrać, a jak mawia stare porzekadło, póki piłka w grze może wydarzyć się wszystko. Czas na drugą rundę. W dalszym ciągu bardzo głośny doping dla Tomasza Niespora. Widzimy, że zdecydowanie spokojniej zaczyna Tomek i myślę, że będzie robił to, o czym mówiłem, czyli szukał precyzyjnych ciosów, a nie wyrzucał je bezmyślnie gdzieś w gardę przeciwnika, czy tym bardziej w powietrze. Ładna teraz próba takiego oszustwa ze strony Dawida Lubranta, zamarkował wejście w nogi i wypali prawym krzyżowym. O, teraz mocnym prawym trafił Dawid Lubrand, ale odgryza się od razu Tomasz Niespor. Ależ nam się tutaj Widać, że walka Dawid wkroi. Lubrand doszedł do siebie. Naprawdę kolejna walka w kategorii dość wysokiej, a tempo prowadzenia jej również bardzo wysokie. Ciągłe próby tych prawych krzyżowych ze strony Tomka Niespora. Ale mam już troszeczkę wrażenie, że Tomasz Niespor delikatnie już odczuwa Zwraca fizycznie uwagę na trudy. prostowane palce skierowane w kierunku oczu. Ale już zaczynamy. Taki bardzo ciekawy styl ma Dawid Lubrand, bo tak jakby usypia, dużo przyjmuje tych ciosów, ale jak ruszy z kombinacją, to naprawdę bije ją na 100%. Tak, taki nieskoordynowany, narzucający taki pozorny chaos, ale to wszystko jest gdzieś tam przemyślane. I blisko obalenia Dawid Lubrand, ależ znowu udaje się to wybronić Tomaszowi Niesporowi, choć jeszcze dalej mamy tutaj pracę pod tym obaleniem, ale Niepokojąco zmęczony wydaje się Tomek, ale mimo to ależ ładnie tutaj nam się kocioł zapaśniczy robi z jednej i z drugiej strony. niesamowity poziom w tych walkach semi-pro dzisiejszych, to o czym mówiliśmy. Pomimo, że są to walki półzawodowe, Ach, i po raz kolejny mamy trafienie w krocze. po raz kolejny narożnik protestuje, ale po raz kolejny Piotrka Jarosza o taką pomyłkę nie posądzamy. No zresztą bardzo doskonale to wiedział, bo stał też naprzeciwko. Ale jest to na pewno dobra informacja dla Tomka, który będzie mógł złapać kolejnych kilka oddechów. No, musielibyśmy zobaczyć to jeszcze raz. No, niestety nie pokażą a tu realizatorzy jeszcze raz tego nielegalnego kolana. Chociaż mamy, no nie, raczej tutaj trafiło to w krocze. No, ale na pewno nie było to zamierzone. Te tempo, po raz kolejny, te tempo, zmęczenie pokazuje nam, że no... Rybnicki samuraj nie będzie tracił tempa, zasygnalizował już, że jedziemy, no to jedziemy. Jak na samuraja przystało, nie będzie się przejmował bólem. Bo on jest chwilowy, a Tak chwała jest. jest wieczna. Tak jest. Mocne wymiany, ładne zmiany pozycji ze strony Tomka. Warto zwrócić uwagę na to, że w tej drugiej odsłonie to Dawid Lubrand jest zawodnikiem wywierającym presję i kontrolującym oktagon. 40 sekund zostało do końca drugiej odsłony tego pojedynku. A widać, że tutaj Ładny prawy krzyżowy. więcej powietrza zachowił Dawid, chociaż tak nie ma pomysłu, jak dobrać się do Tomasza Niespora, który z każdym krokiem do przodu rzuca kanonadę ciosów. Zapowiadaliśmy, że będzie to walka za strajkera z grapplerem, Ależ a piękny okazuje mecz się, że to walka dwóch wytrawnych strajkerów. Superman punchy, backfisty, naprawdę. Coraz bardziej otwiera się Dawid Lubrand w tej sztuce na jakieś ekwilibrystyczne techniki. Mocny prawy, ale runda. No, o ile w poprzednich walkach werdykt wydawał się dość oczywisty, tak w tej walce sędziowie punktowi mają ciężki orzech do zgryzienia. No myślę, że ta presja i ilość ciosów zadawanych przez Tomasza Niespora, myślę, że tutaj bardziej cieszy oko sędziów. No Tak, w zobaczymy. pierwszej rundzie to było zdecydowanie widoczne, ale w tej drugiej, tak jak wspominałem, już przez
dość spory kawałek czasu, to Dawid wywierał presję, ale to już trzeba byłoby się zagłębić w taką matematykę, liczyć te celne ciosy, czas kontroli oktagonu. Na szczęście my mamy tutaj inną robotę, więc nie będziemy tutaj skupiać się na ocenie tej walki Zdecydowanie. ze względów punktowych. Mamy to szczęście, że nie musimy, bo naprawdę ciężka walka do oceny. Ale nie wiem, czy ty i ja mam takie wrażenie, że no tutaj Dawid Lubrand zachował więcej sił i na pewno będzie to procentować w tej ostatniej już rundzie tego pojedynku. Tak jest, zobaczymy, czy jest to tylko wrażenie, czy rzeczywiście więcej sił Dawid zachował. Ładna, tutaj widzimy na replayu, widzimy tą próbę backpista ze strony zawodnika z Chorzowa. Chociaż nie oddycha jakoś super głęboko Tomasz Niespor. Rusza znowu do przodu, mocna presja, bujanka na boki jak wytrawny pięściarz. Warto zwrócić uwagę na to, że zarówno i z jednej i z drugiej pozycji Tomek świetnie sobie radzi. Znowu ten mocny prawy. Dużo przyruchów robi Tomasz Niespor. Stara się zrobić odpowiednie ruchy do tego, żeby móc zaskoczyć swojego rywala. Wow, ale mamy... Wow! No niesamowite to było, naprawdę! Podłączenie za podłączenie. Szczerze mówiąc, nie wiem co powiedzieć. To było niesamowita wymiana. Próbuje Blisko ratować obalenia, wejściem w blisko nogi. obalenia. Czy tym razem uda się to Dawidowi Lubrantowi? Miałby sposobność do tego, żeby przejść do drugiej nogi. Na pewno byłoby mu to łatwiej, ale Świetny odrzut bioder ze strony Tomka. bardzo ładnie broni tego obalenia Tomek. Kolano, wydaje mi się, że zabłąkało się gdzieś tam w okolicach wątroby. Zrywa to Dawid Lubrand. Czy uda mu się jeszcze w tej rundzie, jeszcze w tej walce zaznaczyć obalenie, przenieść walkę do tej płaszczyzny, w której czuje się zdecydowanie najlepiej? Kolejna próba backfista, tym razem nieudana. Oj, o, ależ nieprzygotowane, Troszkę Wejście. desperackie wejście ze strony Dawida. ale odpowiednio ukarał go za to Tomasz Niespor i idzie po Znowu swoje. Kilka ciosów na dół. Może to jest sposób na odłączenie Dawida Lubranta, nie skupianie się tylko na głowie. Idzie po swoje, idzie po to, żeby wygrać tą walkę. Doszło tam chyba mocne kolano do tułowia. Powinien jak najszybciej zrywać ten klicz zawodnik z Chorzowa i kontynuować rozbijanie Dawida Lubranta. Została jeszcze minuta tego pojedynku. Czy jeszcze będą mieli panowie siły do tego, żeby zaakcentować tutaj, pokazać sędziom, że to on powinien wygrać ten pojedynek, bo naprawdę walka jest bliska. Świetny middle kick. Zauważył Tomek, że O, kilka... zabolało, widać tam był grymas bólu po minie, ale jest blisko obalenia, coraz bliżej, chociaż ładnie tym obroną z problem broni się po raz kolejny Tomasz Niespor. Widać, że ten element był dość bardzo dobrze przećwiczony. Powinien Tomek wstawać do góry, nie tracić czasu i spróbować jeszcze... No, panowie już naprawdę potwornie zmęczeni, jeden i drugi. Stagnacji wywołana ogromnym zmęczeniem. Troszeczkę patowa sytuacja, bo ani jeden, ani drugi nie ma pomysłu, co tutaj dalej robić. No, próbuje łapać już w pół gardę do tego, żeby wciągnąć go w tą grę, ale koniec tego pojedynku myślę, że pokazał, kto tutaj zwyciężył, ale tak jak mówię, nie my tutaj jesteśmy od tego, żeby wydawać decyzje, tylko sędziowie i zobaczymy, kto w kartach sędziowskich zanotował tutaj więcej punktów i będzie mógł wygrać ten pojedynek. Widzą Państwo właśnie na ekranach, no jak ten pojedynek jak ten pojedynek toczył nam się tutaj w klatce Silesian MMA, no naprawdę ilość uderzeń myślę, że nie jesteśmy w stanie zliczyć, no
ze strony Tomasza Niespora, no to pod 200 uderzeń myślę, że to spokojnie mogło oscylować. Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów Tomasz Niespor! Presja do przodu, ilość uderzeń i naprawdę takie przytomne takedown defense, czyli obrony przed próbami obalenia ze strony Dawida Lubranda, no przyniosły efekt i mamy wygraną Tomasza. Tomasz Niespor.